Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez, Janet and Patricia Borja, Pilipinas Urbano. Birthday Thanksgiving, Scarlett Reyes at Marigold Agbayani. Wedding anniversary, Rolly and Lolet Agnite. Special intention, PIH Downey Hospital and staff, Marigold Agbayani. Speedy recovery, Liam Munichi, Conchita Guanzon, Bel Trinidad, at Mario Supan. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Junior death anniversary, Domingo Senior, Mariber, Carmen, Maria, Pilipinas, Rodrigo, Abelardo death anniversary, Gloria death anniversary, Luz death anniversary, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria Pelino, Santos Junior, Bernardo, Berardo, Marcelina, Jesus 40 days, Luisa, Librado, Aleli. Pasalamat, Galang. Kaladua Jonas. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King balang panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kaeldo't kauran, kanawan, kaskupan, tula mu, O Ginu, king pusu ku saslag. Ating panaun ning pamangalat, ating panaun pamanipun naman, ating panaun ning katahimikan, ating panaun magsalita naman. King balang panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kaeldo't kauran, kanawan, kaskupan, tula mu, O Ginu, king pusu ku saslag. Kaeldo't kauran, kanawan, kaskupan, tula mu, O Ginu, king pusu ku saslag. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Amu. Santing ya pu ing entrance hymn, ne? Paganakan ning keti king yatu, weather-weather lang. Ang buhay natin dito sa mundo ay pana-panahon lang. Iba-iba yung panahon, nag-iibang panahon. Kaya lagi tayong nagdarasal na sana'y wag nang magbago ang panahon. We always pray and ask God to bring us to eternal life. Walang hanggang buhay, walang hanggang kaligayahan. Yan ang panahong ating inihintay, ang hindi na magbabago, mananatili magpakailanman ang buhay. Nya batang ining abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang sinagsag king dayat malat, ban miligtas la ring Israelita, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang tutungge kapatad at ima, keng numang tutupad king kaburian ning Ibpa, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang linupig karing kasalang ning balayan mu king mismung akakit da, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, itugtug me kekaming espiritu ding pamanalastas, katutuan, at kapayapan. Saupan mu kaming magmalasakit king kabilugan ming pusu, ban abalu mi ing ikatula mu. At potang atalastas mi ing kaburian mu, dinan mu ke sanang tetagan ganap kaniti. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Inatyat nang Moises ing gamat na babo na ning dayat malat, at sepulan ne ning Ginu ing dayat malat, kapamilatan na ning masikan a angin ibat aslagan. Kabukas yang e pepatugut tutyup iting angin, at mikamalang ing gabun king dayat malat. Misagsag ing danum, at mekadalakit la ring Israelita, libutad na ning dayat malat, king gabun a malangi, at makipader a danum king misusumangid na. Tinaga la karela ring tau Ehipto, angga king dayat malat, kambe ding karelang kabayu, karung panggera, at ding pakasake kareti. Inyang malapit nang ganing aldo, dinundung ya ing Ginu ibat king asias a api at biga, at linawe na la ring sundalus na ning Ehipto, at e ra na balu ing panyaptan da. Pepabusta na lang mengabara-bara ring gulung da, ring karelang karung panggera. Anya migkasakit lang sinulung. Ngarang mekisabi ring Ehipto, ding tau Ehipto, ing makilaban kekatamu, yapin ing Ginu. Ngana ning Ginu kang Moises, Iyatyat me ing gamat mu, tulid na ning dayat malat, at mitakup ing danum karing tau Ehipto, at karing karelang panggera ampo karing pakasake kareti. Inyang inatyat ne Moises ing gamat na, tulid na ning dayat malat. Inyang sinala na, migbalik ing danum king sadya nang katas. Migkapilit lang aligtas da la ring tau Ehipto ing danum. Dapot tinulak na la ning Ginu king dayat malat. Migbalik ing danum at tikpan na la ring karung panggera, ding pakasake at ding sablang sundalus da ring Ehipto, at tinagal karing Israelita king dayat malat. Alang mitagan metung man karela. Dapot sinulung la ding Israelita king pamaglakad da king malanging gabun ning dayat malat, kabang mengaring pader ing danum king mingatba karela. King aldo a ita niligtas ne ning Ginu ing balen nang Israel karing tau Ehipto, at ikit dang makapase ring bangke king pasigan. Miyadanan lang takut king Ginu ring Israelita, anyang ikit da ing maragul nang upaya ning Ginu, a ginamit na king pamagwagi na karing tau Ehipto. Mikatiwala la king Ginu at king talasuyu nang i Moises. Kanita ne kitnang Moises at ding tau Israelita iting dalit para king Ginu, ngara, Ing Ginu dalitanan ke, uling king pamakilaban, migkamit yang tagumpe, ding kabayu at ding karelang pakasake, king dayat malat la inugse. Amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitanan taya ing Ginu, pipablas na ing kayang sarili king ligaya. Dalitanan taya ing Ginu, pibablas na ing kayang sarili king ligaya. Titsupan ne ing dayat malat at ing danum mitas, anting pader matulid mitalakad. Ing kalalaman ning dayat malat meging masias. Nganang kasalang, tagalan ku la at dakpan, sablang karelang pibandian kakung samsaman, at sabla kung apili kakung kuanan, kakung espada kaku yang dakutan, ba kung kuanan sabla lang pibandian. Dalitanan taya ing Ginu, pibablas na ing keyang sarili king ligaya. Dapot Ginu, king metung mung pangisnawa, dayat malat mitakup ya karela, at ding tau Ehipto mengalumud la, anting tingga king danum limbug la. Inatyat me ing gamat mung wanan, at ing gabun kasalang inakmul na la ngan. Dalitanan taya ing Ginu, pibablas na ing keyang sarili king ligaya. Tiki mong linub at binili king kekang bunduk, king lugal, o Ginu, a pinili mung kekang tuknangan. King gabun templo, talakad da ring kekang gamat. Dalitanan taya ing Ginu, pibablas na ing keyang sarili king ligaya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ding amanu mu, o Ginu, espiritu la at bie, at iluk keka ring amanung babie-bie alang angga. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabang magsalita ya pa i Jesus karing dakal a tau, dinatang i ima na ampon ding kapatad na. Manenaya la king lual. Buri reng akasabi. Ing metung karing atyu karin, ngana kang Jesus, "Atilu king lual di ima yu ampon ding kapatad yu. Buri da kayung akasabi." Dapot nganang mekibat Jesus, "Ninu wari ing ima ku at ninu ring kapatad ku?" Tiru na la king gamat na ring kayang alagad at ngana, "Oyni i ima ku at ding kapatad ku. Ninuman ing tutupad king kaburian nang Ibpa kung atyu banua, iya ing kakung kapatad at kanakung ima." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po. Morning. Meron po akong binasbasan isang patay, no? Isang lalaki, bata-bata pa lang, mga early 40s. May pamilya. Siyempre, isa asawa, tatlo anak. Yung pinakabunso, eh, baby pa. Tapos ko pong binasbasan, as usual, nakipagkwentuhan po ako ng konti. At ang nakakwentuhan ko, isang matanda, yun pala yung tatay. At naikwento niya ang kanyang anak na ang kinamatay sa sobrang bisyo na drugs. Na-drugs yung kanyang anak. At kahit na siya na-drugs, no, itong tatay, eh, nagpumilit na sagipin ang kanyang anak sa drugs, no. Pinilit na sana'y ailis niya ang kanyang anak doon sa drugs. Dahil may pamilya, eh, tinulungan pa sa kabuhayan. At baka sakali magbago ang kanyang anak. Na, pero hindi siya nagbago. Akala niya yun ang solusyon, no? Turuan, tulungan sa kabuhayan. Pero nabigla na lang yung tatay nang nabalitaan niyang balik sa dating kalokohan ng kanyang anak na lalaki. Ito nga. Hanggang sa nagkasakit nga, no? Actually, sa pagtulong ng tatay, yung mga ibang anak niya ay inis na inis na, naiirita sa kanilang kapatid. Dahil nga sa bisyo. Kaya, keng Kapampangan, matabang la lub deng kapatad na kening koya da. Koya pa naman. Pero yung tatay, talaga, no, dahil siguro anak, hindi pa rin pababayaan, no? Kaya nung nagkasakit, yung tatay, kasi mahirap lang itong pamilya nitong anak niya, no? Isa pa rin ang sumuporta, kahit na ganun ang kanyang anak. Hanggang sa yun, namatay. Well, siguro ganyan ang mga ama, no? Hindi pa rin pababayaan ang mga anak nila. Yung talagang may pusong ama, may pusong magulang. Kahit na nakakainis sa tingin ng ibang tao, kahit sa mga kapatid, no? Pero yung tatay mananatili na isasalba, no? Pagpipilitin pang tulungan ang alibughung anak. No? Kung minsan po, naisip ko, eh, baka tayo rin ay nakakairita. Tayo rin nakakainis sa tingin ng mga tao. O kaya tayo mismo nakakainis, nakakairita na. Pero tulad tayo ng mga Israelita sa unang pagbasa na nakakainis na, nakakairita, no? Parang makakalimutin 'to. Na katatakas lang nila sa Egypt, no? At yun nga, nung nasa mesalukop na la, no? Nag-complain sila, pero nahati yung dagat, di ba? At kaya nakatawid na sila, nakahinga na sila kasi nakatawid sa dagat. Nung nasa kalagitnaan na, nakitang humahabol yung mga karwahe, mga kawal, nag-complain na naman sa Diyos, no? Parang kakainis, nakakairita ito. Parang di na nakikita yung kamay ng Diyos na aktibong inaalagaan at tinitignan ang kapakanan nitong mga Israelita. Pero ganun pa man, ang Diyos, eh, napakabait sa kanila, no? Patuloy na sinagip, ang sinasagip itong mga Israelita sa ating unang pagbasa. Ang kagandahan nga po rito, eh, na hindi man sila lumaban sa mga Egyptians. Dapat sana sa dami nila, eh, nakipagbraso sa braso sila sa mga Egyptians. Hindi, eh. Kundi ayon sa istorya ng Exodo, hindi man nila kailangan lumaban. Kasi ang Diyos ang lumaban para sa kanila. Kaya, kung minsan maganda pong tignan ang ating sarili, tayo rin, parang tayong mga Israelita. Sabi ko nga, kung minsan tayong nakakairita, kaya na yung mga nakakabwisit sa mga ginagawa nating kalokohan. Pero patuloy pa rin tayong sinasagip, sinasalba. Pinagkakaloob ng Diyos ang ating mga pangangailangan. Tunay nga siyang Diyos na mabait at mapagkalinga. Pero ang kagandahan po nito, hindi ko alam kung naharap na kayo sa mga gulo at away. Ako bilang pari, kung minsan meron ding umaaway sa akin. Hindi ko naman naaway. No, kahit sa mga nakaraang mga assignments, no, at kahit dito sa Mexico. No. Pero ang kagandahan po rito, eh, hindi mo kailangan makipag-away. Hindi mo kailangan makipagtalo. Hindi kailangan magpalitan ng masasama at maanghang na salita. Hindi kailangan kahit sa text lang, sa chat, na sabihin ng masasakit at mga pang-insulto. Hindi kailangan gawin yon. Bakit? Ako po ngayon naniniwala tulad dito. Hindi natin kailangan makipag-away o awayin sila, makipaggulo. Kasi ang Diyos ang lalaban para sa atin. Mahal niya tayo. Siya ang haharap sa mga umaaway sa atin. Kaya wag na natin silang bigyan pa ng pansin. Wag na natin silang, ika nga, eh, balikan, no? Bahala na ang Diyos na humarap sa kanila. Kaya sa atin po rito, kung sino man yung mga may umaaway, o na, parang, o kaya mga recipients ng pangiinsulto, ng pagmumura, ng pagpabalahura, na hindi natin kailangan makipag-away. Manatili lang tayong nasa panig ng Diyos at siya nang haharap sa mga umaway sa atin. And we will be victorious. If God is on our side, who can be against us? Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na sa kabila ng ating mga pagkukulang at kasalanan, Patuloy tayong minamahal at kinakalinga ng Diyos na mapagmahal at maawain. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, malunus ka kekami." Ginu, malunus ka kekami. Para king Santa Iglesia Katolika, mitmung kababa na sanang tanggapan ing iya lubus alang kakulangan at kamalian, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Para karing pamuntuk tang sibiku, mitmung katapatan do sanang tanggapan ding karelang pamagkamali at magkapilit lang larinan do reti, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Para karing milalako na pag-asa, akwa ra sanang akit king i Kristo atin yang makabukud a lugud para karela. Iligtas no ngan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Para kekata ngan, parati ta sanang makasadyang mamatawad karing aliwa, nung pagnasan tang patawaran na kata ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, tatanggapan mi ing palpikasala ke ngan. Itiru mu ke sanang maging mapaglunus at makasadyang sumaup antimo ika, at parating mamatawad karing mikasala kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. King kakung Dios, kaku yang yampang, ala kang pekamanyaman, bilang kaku kapurian king pigkalub nang kaligtasan. Mapaglunus ya ing Dios, Dios yang makatuliran, ya pa mu ring penaligan angga king kasakitan. King kakung Dios, kaku yang yampang, ala kang pekamanyaman, bilang kaku kapurian king pigkalub nang kaligtasan, bilang kaku kapurian king pigkalub nang kaligtasan. Kaypakamalang kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ibpa mi, balikdan mung mitmung lugud deting ain ning kekang balayan, saupan mu ke sanang makatalastas king marok at mayap arapan mu, at mipasyag mitmung katapatan kaniti karing kapatad mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, atin yang mangintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulan sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakantaran mi nung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, lalung-lalu na di Domingo Senior, Domingo Junior, kambe nang Epifanio. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ing kakapatad, tangan pu, masaya tang ining ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pagkaluban da ke sanang sikanan tupad king kekang kaburian deting banal a regalung tinggap mi, at gawan da ke sanang mabungang talapatutu ning kekang katutuan karing sablang atatagkil mi bie. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngening luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. King Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, marami pong salamat sa lahat. Thank you. Magrasyang oras kekayu ngan pu. Kumusta na kayu? Palagi ko pung kayabe king panalangin ku. Mekad dakal no pu ring sasangsing kekatamu uli na niting daranasan ta ngening pandemic. Ding milako kabiayan o kapanintunan, nung e man mebawas iti, ding meulila at mesakit na king COVID-19. Ding aliwa, baka mainip na la at mabubuisit uling e la makalwalwal. Panalangin ku pin pu ing sana akabiusan taya ngan pare-parehu ing negatibung epektu na niti king kekatang pangkalahatan a kalusugan, king pamikakatawan man o king mental at spiritual well-being tamu. Ipagtapat ku pu kekayu, kayabe ing pisamban karing mituran financially kaniting pandemic. At pagkalungkutan ku pung pagtapat kekayu, king ing parokya tamu, kabilang ya kareting mituran. Kareta pung first 9 months ku keti king parokya, uling dintang ku keni May 22, 2019. From June 2019 to February 2020, ikwa tamu pung mekalikum o meka-save ditak. Pero inya pung memakbung ing pandemya, ditak-ditak, magigisan, magigisan, at megisan la pu reni. Kasi naman pu, misusundu ing kekatang gastusin. Ing pasweldu tamu, ing pamamayad kuryente, ampong danum, deng maintenance tamu, deng aliwa pa pung programa nga dapat tang tustusan. Siyempre pu, mebawas la reng sisimba, at milako tamu rentals king hall, ampo pa king mortuary. Nya makanyan pung nganapin, melangi ne ing kekatang kabaning tipan. Uli na niti, deng pung abe ku keng Finance Council, ay apibalak mi ing gawang programa bang saupan taya pu ing kekatang parokya. At ini pung programa ngeni, dinan mi yang titulung Saup king Parokya nang Santa Monica, Kayaduangan da Ka. Iti pung programa nasa neng makalikum pondu para panustus karing sablang pamangailangan ning parokya tamu. Makananu kayung makapakiabe? Lapitan yu la mu pu reng abe ku keng Parish Finance Council, ban makapagpalista kayu. At adinan da kayung karagdagan impormasyun dikil kaniti. O kaya, scan ye ing code king baba. So, asan ku pu ing kekayung taus-pusung pamakiaduangan kaniti. At manana sana ing Ginung Dios a mayupaya, ya nang balang mablas king kayapan yu at ganaka. Ini pu ing kekayung talasuyu, Among Arnie Serrano. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu.